Nah, satu lagi perkara yang dinamakan kewajiban mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah sebut di dalam surah At-Taubah ayat 24 di sini. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum, sampai hujung ayat itu. Ahabba ilaikum minallahi wa rasulih. Katakan wahai Muhammad, kalaulah sekiranya bapak kamu, anak-anak kamu, saudara-saudara kamu, istri-istri kamu, keluarga kamu, sanak saudara semua ini lebih kamu cintai, kamu lebih cinta kepada harta benda kamu atau bisnis kamu, apa saja, lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasulnya, dan lebih kamu cintai daripada berjihad fi sabilih, di jalannya. Fatarabbasu, awas kamu tunggulah, awas, jaga kamu. Fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih, sehingga Allah datang kepada kamu perintahnya. Ini amaran Allah. Nah, kenapa kita, kalau kita mencintai dunia lebih dari cinta kepada Rasul? Minggu lepas alhamdulillah beri peluang saya ke Palu, melihat sisa-sisa bencana yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada orang bilang ini bukan pasal LGBT. Ya, ini Palu itu memang dalam ring of fire, memang dalam sungai gempa bumi. Itu pada pemikiran kita. Tetapi harus kita ingat, banyak hadis-hadis yang menyebut bahawa azab Allah akan turun bila maksiat itu berleluasa. Dan pengajaran iktibarnya bukan untuk masyarakat di Palu saja, untuk kita juga, tuan-tuan. Kita ini jauh daripada ring of fire, tapi tahun lepas kenapa Gunung Kinabalu bergegar? Berapa ramai yang mati? Kita jauh daripada tsunami, karena katanya kita tidak akan berlaku tsunami. Tapi beberapa tahun lepas kenapa berlaku air pasang sampai ke atas, walaupun belum sampai ke tsunami, sampai penuh masjid-masjid, orang bertaubat sembahyang, pakai seluar pendek pun masuk juga ke masjid. Lupa dia pakai seluar pendek, tidak menutup aurat, mengikut mazhab kita tidak boleh. Nah, tuan-tuan, itu bab lain kita cerita. Tetapi cerita wajibnya kita mencintai Rasulullah. Mencintai Rasulullah ini mencintai sosok tubuh Rasulullah, fisikal dan sunnahnya. Apa yang dibuat oleh Rasulullah, apa yang direncanakannya, apa yang dilakukan oleh Rasulullah, maka wajib kita mencontohinya, wajib kita mencintainya. Sebab itulah para ulama dulu, saya sebutkan daripada Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, mau masyarakat umat ini kembali melihat track record baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila ada Maulidul Rasul, maka ada ceramah tentang bagaimana perjuangan Nabi dalam membina masyarakat Islam. Bila ada sambutan Maulidul Rasul, maka ada pertandingan pengarang esai mengenai Rasulullah. Maka diceritakanlah di mana-mana Rasulullah orang ini sifatnya bagian-bagian. Qad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Dalam diri Rasulullah itu ada contoh yang paling baik untuk kamu ikuti. Maka bila semakin disebarkan Rasulullah ini penyabar, Rasulullah ini orang yang zuhud, Rasulullah macam-macam, maka tujuannya supaya menjadi contoh kepada kita. Dulu sebelum kita masuk Islam, datuk nenek kita belum masuk Islam dulu, kita tidak ada panduan hidup, tidak ada panduan. Begitu juga orang Arab dulu jahiliyah, mereka sembah Al-Lata, Al-Manat, Al-Hubal, dan ada lebih 300 berhala pada ketika itu. Karena belum datangnya hidayah, belum datangnya Rasulullah membawa ajaran yang benar. Cerita Raja Umar mudah kita ingat.
Menangis-nangis dia selepas Islam, cerita kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kami dulu masa jahiliyah sebelum Islam ya Rasulullah, terlampaulah sandinya kami ya Rasulullah, terlampau teruknya kami. Kenapa? Dulu aku ini walaupun aku gagah tapi aku orang miskin, kata Sayyidina Umar. Orang lain buat patung berhala Tuhan yang disembah ini daripada tembaga, bersalut emas, daripada besi dan perak. Aku tidak mampu, dia kata. Maka satu hari aku ambil buah-buah tamar, aku susun-susun seperti bentuk berhala, buah tamar, buah korma. Aku sembahlah daripada pagi sampai tengah hari. Ini cerita Sayyidina Umar, jahilnya ketika itu. Bila sudah tengah hari, lapar pula perut aku, dia bilang, aku makan Tuhan ini. Jadi Sayyidina Umar kan terkenal gedebe, orang Kelantan bilang samsingnya Pak. Mana ada orang berani makan Tuhan, dia aja yang berani. Zaman jahiliyah dulu, waktu Rasulullah doa, ya Allah berikan hidayah kepada kedua-dua Umar, kalau tidak dua-dua Umar ini salah seorang daripadanya. Allahu Akbar. Allah makbulkan yang diberikan hidayah Umar bin Khattab. Walaupun dia dulu samsing masa jahiliyah, selepas Islam, nah kesamsingannya itu dibuat untuk membangunkan Islam, sehingga samsingnya itu samsing yang Islamik. Itu dia. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, akhir sekali bila orang yang cinta Allah dan cinta Rasul, akan datang halawatul iman, kemanisan beriman itu. Ini yang kita buat Maulidul Rasul ini, tujuannya supaya rasa cinta datang, rasa cinta kepada Rasulullah, kepada Allah dan Rasul itu datang, hidup dalam diri kita. Akhir sekali maka dapatlah kita halawatul iman, kemanisan beriman. Orang muslim ini manisnya iman kita contohi sebagaimana Bilal ibn Rabah, sahabat Nabi yang berasal dari Habsyah, dari Afrika. Kulitnya hitam, rambutnya keriting, bibirnya tebal. Begitulah yang disifatkan tentang Bilal ibn Rabah. Tapi kedudukannya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena iman, dan dirasai halawatul iman, kemanisan beriman itu ada. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, dia tanya kepada Bilal, ya Bilal, aku dengar bunyi tapak kakimu, sandalmu, seliparmu di dalam surga. Maksudnya tentulah Bilal masuk surga. Apa rahsiamu Bilal? Kata Bilal, tidak tahulah pula, tapi yang aku tahu, sebaik saja aku ambil wudu untuk salat, aku akan salat sunat wudu 2 rakaat. Itu yang Bilal buat. Hadis ini satu mengenai Bilal, Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang kedua tentang Bilal akan masukkan, ditinggikan martabatnya oleh Allah, masuk dia ke dalam surga walaupun dia seorang hamba asalnya yang berwarna berkulit hitam. Hadis ini juga digunakan untuk berhujjah tentang sunnah dan bid'ah. Nabi tidak pernah suruh Bilal, lepas kamu wudu, salat wudu, salat sunat wudu 2 rakaat, jangan tinggal. Nabi tidak pernah suruh Bilal. Bilal buat salat sunat wudu, walaupun Nabi tidak pernah suruh. Maknanya Bilal bukan melakukan bid'ah dalalah, bukan menyebabkan dia masuk neraka sesat, ya, karena melakukan itu. Malah Rasulullah puji dia. Rasulullah dengar tapak kakinya berada di dalam surga. Sebab itulah kalau kita lihat sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, tuan-tuan, ya, yang dinamakan sunnah itu tadi kita sebut mengenai 5 perkara yang sebagaimana dibahagikan oleh Al-Imam Izzuddin Ibn Abdis Salam. Dalam konteks yang lain, sunnah itu ada 3.
Satu, apa yang Nabi ungkapkan melalui kata-kata, ini dikenali sebagai hadis. Kalau ada kuliah hadis Masjid At-Taqwa Keningau, maksudnya membicarakan tentang hadis-hadis kata-kata Nabi. Nabi sebut dalam hadis riwayat Sayyidina Umar, hadis ahad, innamal a'malu binniyat, sesungguhnya setiap perbuatan kita ini akan dikira daripada niatnya. Kadang baik, nampak baik, tapi niatnya macam mana? Maka dikira niat itu, kan? Jadi itu hadis ataupun sunnah, dia panggil sunnah qauliyah. Sunnah qauliyah, kata-kata Nabi SAW yang dicakap oleh Nabi. Yang kedua, apa yang Nabi lakukan sepanjang hidup baginda, mungkin baginda tidak sebut, tapi dia buat. Nabi berperang melawan orang musyrikin, maka itu sunnah Nabi. Nabi mempertahankan Madinah, maka itu sunnah Nabi. Nabi mengatur strategi untuk hijrah, maka itu sunnah Nabi SAW. Nabi membentuk negara Madinah, itu sunnah Nabi SAW. Artinya, walaupun Nabi tidak sebut, hendaklah kamu mendirikan negara Islam, tidak, tetapi Nabi buat. Sampai ke Madinah, maka dia menjadi pemimpin. Maka tahun 622 dia mengubah undang-undang, the Constitution of Madinah, Sahifah Madaniyah, digubal oleh Nabi. Ada 47 pasal yang mengatur hubungan muslim dengan muslim, muslim dengan bukan muslim. Nabi buat, Nabi tidak cakap, maka itu dia panggil sunnah fi'liyah. Dengan benda-benda lain, Nabi salat Allahu Akbar, maka salat Nabi itu sunnah fi'liyah, dicontohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga, perbuatan para sahabat yang Nabi berakukan, Nabi tidak buat, sahabat buat. Nabi tidak marah, Nabi tidak larang. Ini dia panggil sunnah qaririyah, sunnat perakuan Nabi SAW. Jadi tiga ini, tiga. InsyaAllah kita sambung selepas adzan. Silakan Bilal untuk sebelum, InsyaAllah selepas azan kita tangguhkan dulu salat. Kita akan salat selepas habis acara kita, InsyaAllah.